Camarade Maïté Hubert Ntoumo, secrétaire général de l'UGTG. Ében, sa nou ké di, nou ké rèdi ankò. La solidarité face à la répression, sé enpòtan. Fo pa nou jen pran à la légère pon konvokasyon, pon mésaj a sé mésyé. Menm si sé o téléfòn yo kriyé pou di yo bizwen vwè'w, non. Nou ka travay avè lézavoka paskè nou sav kè yo ka éséyé par tous les moyens dè gadé kijan yo ka kasé mouvman-la, kasé grèv-la. É pou sa, i ni dé moun ki ka vin spésyalman pou sa. Donk, fo pa nou jen pran sa à la légère. Tous les rendez-vous, kèlkèswa sa yo ka fè, ében, nou prézan, nou an mas, nou mobilizé. Donk, bravo, kanmarad, fo nou la, sa enpòtan. É swit-la, nou ké sav osi éfèktivman lé dat, ka ki prévwa pou laswit, mé nou ké la é nou ké mobilizé. Kanmarad, 2023, nou désidé kè nou ka pran an dòt dinamik, piskè nou ka byen vwè kè anplis dè pwoblèm a la santé, a lè médiko-sosyal kè i ni an Gwadloup, konsi sa pa té asé, mé yo ka fè an sòt dè fann ren a travayè, dè fann ren a Gwadloupéyen. La, nou pé di, nou pé répété, sé tchouyé yo bizwen tchouyé nou. Sé pou sa kè nou byen konprann la nésésité kè nou mèt nou ansanm. Nou tout travayè, adan tout lé zòganizasyon sendikal, mé osi kè nou ni an mouvman-la, èvè tout lé Gwadloupéyen ki ja pran konsyans dè sitiyasyon a péyi an nou, pou kè véritableman nou pé mobilizé é fè an sòt kè nou riposté é kè yo pran an kont tout révandikasyon an nou. Donk, an tann kanmarad Malcolm di sa, zòt sav kè mèkrèdi nou ni on CND pou nou pé palé ba tout délégé an nou é pou fè an sòt kè pou lé miting nou prézan an mas é pou lè 7 févriyé kè nou rètyenn adan kolòk an nou, ében, sé bim pawté. Fo yo rèspèkté nou andidan péyi-lasa. Paskè sa ka vin trè grav. Sé kè nou oubyen yo. É kòm nou chwazi kè sé nou, ében, fo nou òganizé nou an konsékans. Sé enpòtan kè nou ki la, antan kè délégé, nou fè travay-la dan lé zantrépriz, asanblé jénéral, distribisyon dè trak, miting, tout sa nou pé fè, nou ka fè'y. Si sé vidéo, WhatsApp, nou ka fè'y. Mé fo nou mobilizé tout moun an nou, fo nou palé ba lé travayè, èspliké yo gravité a sitiyasyon-la. Pa ni divizyon, pa ni divizyon non vaksiné, pa vaksiné, vaksiné, paskè nou an tout an menm sitiyasyon-la, an menm pwoblèm-la. Donk nou ka fè an sòt, lè chak fwa nou ka jwenn avè lé travayè, nou ka palé ba yo, nou ka mobilizé yo. Fo kè lè 7 févriyé, nou an mas. Nou vrèman an mas é kè nou bloké toupatou. Sinon, yo pé jen pran nou o séryé é sé tchouyé yo ké kontinyé tchouyé nou. Alò, kanmarad, bravo. Bravo pou la mobilizasyon, bravo pou la solidarité. Nou pa ka lagé on may, nou ka kontinyé. Byen bonjou, kanmarad Maïté. Alò, ou palé nou dè mèkrèdi, randévou. Ka sa vlé di CMD? CND, sé Conférence Nationale des Délégués. Donk, sé on randévou kè nou ni o nivo a l'UGTG. Otila nou ka jwenn tout délégé kè nou ni a nivo a tou lé sèktè. Ében, nou ka palé pawòl an nou. Nou ka òganizé nou adan lé zantrépriz, piskè lé délégé, sé dé pòtpawòl, en. Sé dé pòtpawòl a dé travayè, yo ka éli yo jistèman pou yo pé pòté lé révandikasyon. Donk, sa vlé di kè sé délégé-lasa, yo ni on wòl enpòtan. Donk, nou ka fè an sòt dè jwenn yo tout pou nou pé palé é pou fè an sòt kè, ében, yo fè lé zasanblé jénéral adan lé zantrépriz, yo kontré tout lé travayè, sendiké ou pa sendiké, é kè yo èspliké yo difikilté jòdla kè salaryé ka kontré, paskè nou ka rèdi ankò, adan pon antrépriz, pa ni négosyasyon, pa ni ogmantasyon dè salè. Lé konvansyon kolèktiv ka disparèt. É kanta lé sendika, lé patwon ka òganizé yo pou siprimé lé sendika. É pandan lè MEDEF ka fè gran piblisité pou fè konprann kè swadizan i ka éséyé édé lé jenn, prézanté yo lé patwon, ében, pandan sé tan, adan lé zantrépriz, sé fann ren yo ka fann ren a travayè, yo pa ka négosyé avè'w. É lè ou ka éséyé di konsa kè, ben, fo gadé kijan sendika-la pé fonksyoné pou mèt an plas on méyè dyalòg sosyal, entre guillemets, piskè sé mo a yo, ében, byen okontrè, yo ka òganizé yo pou fè an sòt kè lé délégé pa fonksyoné. Donk, sitiyasyon-la ka vin grav. É sé pou sa kè nou jwenn avè tout lé sendika pou gadé ka nou ka fè ansanm, ka nou kapab dè mèt ansanm, jistèman, pou nou pé fasadé. Donk, nou, l'UGTG, nou ka òganizé nou osi an entèn, kon lézòt sendika ka òganizé yo an entèn. Ében, adan menm objèktif-la, sé pou kè lè 7 févriyé, tout moun paré. É tout moun an lari-la, tout moun mobilizé, la ki ni pwoblèm, platfòm dè révandikasyon, nou an grèv, nou pa ka lagé. Épi, zòt ka rèpran osi lé miting, an tann zòt di, paskè sé vré kè an fen d'ané, zòt té rékipéré tibren, épi la, disi pétèt jédi menm, zòt ka rèpran sé miting-la pou enfòmé lapopilasyon. Nou ké fè on miting pa sèmèn, donk tou lé jédi, nou ké rèpran miting an nou. Ében, paskè sé on jan pou nou pé kominiké avè tout moun, kominiké avè lé travayè, mé osi avè pèp-la ki bizwen sav ka ki ka pasé. Paskè nou ka byen vwè, a pa ni pa Gwadloup Prèmyè, ni pa dòt byè, kè nou ka ni sé enfòmasyon-la, sé toujou lé rézo sosyo. Donk, sé enpòtan kè nou mèt an plas sé miting-lasa pou kontinyé palé ba moun é ba yo la réalité dè sa nou ka viv. Laprèv, i ni anlo moun ka mò an koulwa lopital-la. Toulé jou, moun ka fè AVC, moun ka mò. Ki moun ka palé dè sa? A, yo pa di sa, en. Pa ni pon ankèt, pa ni on mèrd pou pé gadé lé difikilté ki ni adan sé établisman-la, ki sansé pran an chaj lé malad, ki sansé pran an chaj lé Gwadloupéyen, fanmi an nou. Non, sitiyasyon-la trè, trè grav. É pon moun pa di ayen. Donk, sé a nou dè enfòmé, jistèman. É nou ka byen vwè kè jòdla, sa vin a on tèl pwen kè ou ka tann gouvènman-la ka kominiké sou lé nouvèl mézi apré le Ségur de la santé, ka yo ka fè pou gadé kijan yo ka rèmèt an plas le système de santé. Mé toujou adan menm objèktif-la, toujou anrichi lé kapitalis o détriman de la klas ouvriyè. Donk, sa vé di kè fò nou véyatif é fò nou sitou gaya pou nou pé kontinyé goumé é fè an sòt, ében, kè yo pran an kont vi an nou, paskè vi an nou enpòtan. Mèsi anpil, mèsi anpil, kanmarad Maïté Hubert M. Toumo de l'UGTG.